Merhaba arkadaşlar. Bugün sihirli bir kutu hazırladım Yağmur için. İçerisinde ona bir sürprizim var. Bakalım beğenecek mi? Hep beraber görelim. Yağmur. Ne var burada kızım? Açıp bakalım mı? Aa. O da ne Yağmur? Ne var içinde? Hemen buldum. Ama önce bunu açman lazım bebeğim. Burayı açalım kızım. Açalım. Hop. Hop. Bakalım ne çıkacak. Hoppa. Beraber mi açalım? Gel yardım edin. Bakalım ne varmış. Bakayım. Biraz açalım. Haydi. Bu da ne? Bu da ne Yağmur? Aman. Neymiş bu? Heyecana bakın. Bakalım o neymiş? Anladın mı acaba? Bakalım anlayabilecek misin ne olduğunu? Hop. Arkadaşlar siz anladınız mı? Sanırım anlamışsınızdır. Bu bir ütü masası. Açalım mı bunu da? Hop. Bebeğim bu ne panik? Çok heyecanlandım. Neymiş bu kızım? Ta-ta-ta-tam. Hoppa. Bak. Minicik bir ütü. Bunu da açalım. Ay. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlandı. Aç bakalım. Evet. Kurulumunu yapalım bebeğim. Evet, oyuncağımızı kurduk. Bebeğim ütü nerede? Hanimiş ütü? Evet, artık bana yardımcı olacaksın değil mi? Ütü yaparken. Güle güle kullan Yağmur. Beğendin mi ütünü? Bakalım. Işık yok mu? Bunun ışığı yokmuş. Bak böyle. Sana bir tane örtü getireyim. Ütü yapalım, tamam mı? Artık ütü yaparken beni fazla uğraştırmayacaksın. Değil mi anneciğim? Yine atalım bu etiketi. At onu bebeğim, at. Artık kendi ütünle yapacaksın ütünü. Bebeğim onun açılacak bir şey yok, bu böyle. Plastik bak, elektrikli değil. Gerçek ütü gibi değil, bu bir oyuncak ütü. Dur ben sana bir örtü getireyim. Al bakalım. Sana bir örtü. Bunu ütüle bebeğim. Koy buraya. Evet, abinin artık böyle örtüleri sen ütülersin, tamam mı? Ay, düşüyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ütüle bakalım. Onun kablosu yok kızım. Bu böyle. Ne oldu bakayım? Ver bakayım. Ver bana. Bak. Sen kendin böyle efekt yapacaksın. Pıs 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 pıs. Pıs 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 pıs. Tamam mı? Sen de yap. Beğenmedin mi yoksa? Beğenmedi Yağmur. Aferin işte öyle. Aynen öyle. Hadi kolay gelsin Yağmur. Bay bay yapar mısın bebeğim bana? Bay bay. Kapatıyorum ben. Hoşçakalın. Hadi bakalım sen oyna. Hoşçakalın arkadaşlar.